Hatüopa channel te hangshin kahtalan-e leiyepei, moilan te pone yahpu ngaolan jaine tamnang. Kesheyange taowe jamshe tenyih-a Dimapur mepu youthlan sport wünpu nyih ngohnang. Iman wünne wangpu nyih ngohnang, taowe hatüo te peiyange numante hao tamlak jingne she pei ngohnang, tüokhei moilan leitan kei-o she wangne hatüo jaine tamnang. Hüke sheyange sha hatüopa sport jeng jeng hapu ngaopha ja i youth pastor phei ngaohu tenangki. Tüokhei ite ngaopha ja i tongkenang. Hatüo ngohpu jenglan jang khunyak iu me oklak je. Okay, wangne, thank you, je. Hatüo kih peiyange teman phei hao okpu nang jingne. Teman wangpeng te Dimapur Bumeinok Youth Ministry teman-o Sports Ministry ja ma yah sheyange yah peinang. Ma wangpeng me Sports Week sheyange hatmong sha hatüo kih teman wünne wange peinang. Üne-o hatüowa Bumeinok-e sponsor ne mengyange teman hüke wünne peipu me tenyihpupa fifth edition teman hüke wünne tainang sha hüke ngohnang ja. Acha, hüma tenyih peipu kahta hangshin ja ju youthlan-a hangke peinangki? Okay, kahta peipu-a nyih ja kih sha yepei, wei nyih wei ma wei mi wei me ngohnang, hüyangpu tenyih-a final day ne meng te ude 300 plus 400 hatüo kih kahta youthlan Konyak tang shimlan hüke ma wange peiyange hüke participate ne meng ngohnang sha hüke nang. Üküm ne jatong hunang, hüma numan hatüo kih youthlan hatüo kih-e sport ngohpu kaiye hanghi kao numan jang ngohnangki üne jam, hatüo kih-e wolak-a üne ngoikelak jingne hangke tem tenangki? Okay. Üne-o teman-e future planning-o shao hüke mu ngohnang Bumeinok-e monge üne-o teman hatüo ministry te leitepu te yo ongai jinlalan jingne hatüowa kao ja ne ngohnang. Hatüo kaiye ja ja shishing minchingpu ngohnang. Üne-o yopnok te phei yokpulan jinlalan teo game and sports kaiye imante reach out ne mengpu ngohnang. Yoppei kempu ma jia, lam lili ma jia teman-e hatüo kih-e imante reach out ne mengpu ngohnang. Üne-o teman tang shimlan ja ja shishing minchingpu hatüo kih ngaipu ma ngohnang. Tüo jingne teman shao hatüowa Bumeinok-e mong üne-o Kahwang mong ne meng kema hatüo kih-e youthlan kaiye hatüowa yelakpa ya tailak jingne sha ke taipu ngohnang. Thank you, thank you. Jamlo ya, mongmei tenang. Thank you. Wow! Service loss. Net, net. 18-24. First round ngohnang ha. First match. Oh, game, game, game. Study committee win ne meng ngohnang. Wangpa match. Dimapur me ngohpu Konyaklan hüke yong jalonpu teman ngenang. Tüokhei ma teman-e yelakpe nyu hüke mo jalonpu taipu hatüowa Kahwange moimanpu khei ma yelakpe Kahwang le yoppe tanha-o she hatüo jane tamnang. Sheyange sha hatüo me wonpu shekolan won ngenang. Hüyangpoi netanlan wonpu hatüo video hei hao tamnang. Sheyange aoshin kahtalan me leiya pei yonge minyong phanang. Sheyange hatüo channel kaiye pon yanang. Sheyange tenyih final ne menge nyihlüm wonpu jao she hatüo hao tampoi.